Il fut un temps. Je me souviens de la première fois que j'ai trébuché. J'avais à peu près une année et je commençais à me surpasser. La découverte de mes membres, du haut de mes hanches jusqu'au bout de mes doigts de pied. À n'y plus rien comprendre, je commence à marcher. Alors là, tout le monde me photographiait. Toute la famille comptait sur moi et puis me tendait les bras. Ils me tournaient autour tous les jours et m'inventaient plein de nouveaux parcours. Alors pas de peur au ventre, je me lève et puis lâche les meubles et la table. Il faut que ces gestes rentrent, ça y est, ce n'est plus un rêve. Je me lève et marche, c'est admirable. Seulement arrive un moment où je commence à me pencher et bam, me met à tomber. Mais quand même, il fut un temps où j'avais peur de rien. Toujours le regard droit devant et ma tête serrée entre mes mains. Je me souviens de la seconde fois que j'ai trébuché. Je venais de fêter ma 6e année et je commençais à pédaler. Tel un futur champion cycliste et sans faire trop attention, je joue mon dur et rentre en piste laissant de côté toutes mes émotions. Me v'là partie à toute berzingue. Moi et ma bicyclette, je joue ma vie comme un dingue. Alors, je commence la descente. Bah ouais, à mon âge, 6 ans, pas moyen de prendre la pente dans l'autre sens. Alors j'accélère, encore et encore. Mais là, de trop petits doigts pour freiner le trottoir qui se rapproche. Alors du coup, je commence à paniquer et bam! Je suis tombé, et j'ai saigné, tout ça, j'ai chialé et tout. Mais quand même, il fut un temps, et j'avais peur de rien. Toujours le regard droit devant et ma tête serrée entre mes mains. Et je me souviens aussi de la 3e fois que j'ai trébuché. Ouais, je venais de fêter ma 10e année. Et je commençais à bricoler. C'était à l'époque où avec mes potes on squattait les bois et non les blocs pour se faire des cabanes à la campagne, mais là faut que je vous raconte, ce fut un choc. Alors qu'il ne nous restait que le toit, soit quelques clous à planter dans ces planches de bois. Voilà petit pas que je glisse, alors du coup avec la force de mes petits bras, je m'agrippe à ces branches. Malheureusement c'est celle où après la chanson du dimanche, mon point de fond, je pisse tout le temps. Alors du coup pas d'adhérence, et 3-4 mètres plus bas, une espèce de petite merde en transe qui commence à s'affaler, et bam, je me suis mis à tomber. Mais il fut un temps où j'avais peur de rien. Toujours le regard droit devant et ma tête serrée entre mes mains. Puis alors après, j'ai plus compté les fois où je me suis vautré, hein, que ce soit en mobilette, à jouer le casse-cou, le soir de fête, être trop sous, alors du coup voilà l'histoire de Rilou, le petit fou. Alors c'est vrai maintenant, faut avouer, j'ai un petit peu peur de tout, quoi. Non c'est vrai, maintenant j'ai un petit peu peur de tout, depuis que j'ai pris conscience car rien peut te mettre dans le flou. Dans la preuve maintenant, le vélo, les freins sont au poignet, comme ça je peux plus tomber. J'ai même des roulettes de 3 km de long à mes côtés pour me stabiliser. Et maintenant, les cabanes en bois pour mes gamins, je les achète préconstruites, ça évite de se faire mal aux mains quand je tombe d'un arbre à la va-vite. Et même aujourd'hui, il m'arrive même parfois de ramasser les autres. De leur dire que s'ils tombent, c'est pas vraiment de leur faute. Non mais c'est vrai, moi quand j'étais petit, on m'a dit mais tomber c'est bien, ça sert à mieux se relever. Quelle bande d'abrutis. Tomber ça fait mal, y a pas à chier. Ouais.